بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani nganimbushironi kheri, mahala nikao ndo mlio, harumwa ze ntsanantsa za dunia. Ngamina message mbili, ikao tsikandza nizipvehe pvanu. Ya mwando ngamdjo ndjia mbapvi harumwa ye marche, ikao nde yakandza ifanyishihe usiku wa leo harumwa ye ntsi yahatru, ngamdjo ndjikomea mbapvi harumwa ila namna ya kihatru, ngamdjo ndjia mbapvi harumwa mna polémique ikao tsimono djana wa foto la Mwinyi Baraka na ntsweshele ya ula ndopvi mndru wa sirikali. Ngamdjo ndjia besola shabuhani ngamfikiri, ngamdjo ndjia mbapvi tsena nunese ula ufujari udjiriswa harumwa ye ntsi, wanadamu ikao ngwatsungo djipermettre dja warandru hitswa ri ipvehe message harumwa ye sirikali ili ruhamada zinu zundre dalao. Watukufu, ngamdjio mbapvi harumwa ye marche, pvadzima no ukaya ngamdjo ndjia harumwa ula namna ya kihatru. Salamu mwanama mtukufu Hassan Négociateur. Ila namna ya kihatru. Pvanu, juzi marifanya message, be ngwa leo ngamdjuwa ukana ye mkomori kahondro mndru ngwambo ze kweli, yetsuka ntsi djumwa humdeya na humlapviza na djau na djau. Ani ngaridjihadayao, karidja harumwa ye ntsi inu, ngasi hamba pvanu ridja hunu ngasina maha 30 na maha 50. Ani hamba karitsudjuwa heli ya humkontsi wahatru. Hamba karitsudjuwa ye ntsi yahatru. Mndru ngudjo kwelewa dje, ukaya hayina usiku, madhwamana ngwahiyao pvanu, woneso ukana ngapvo marche, ngeladhimu ronane, ngeladhimu rise Moroni, ngeladhimu rife ndjau. Ngamwono kwa Komori kwatsukiri, kwatsumdungani. Ndrongoo hamada zinu, zindru ngoko ngazandze umwaye. Kamtsuhandza, mtowe mapesa hanyu. Pvanu leo kapvatsi mndru udaba pvaho djuko kubali, ukana hari ya parise mndru uremwe sirikali, yambo kana rise Moroni, ndera rawani ile ndrongoo fulani ya kubali, ngamdjo ukana, ndrongoo hamada izo apvo ngapvo risque, ngapvo zi ajali, mndru ngondo yapvo, hende hasindihwa, mndru ngukozo, izo zontsi pia, kapvatsi mndru djoko kubali. Eka mnandze mwangaliye, katsi ndapvo kana shehi watru Said Mohamed Djibril, yetsi mndru wa siasa. Sha mimi tsidjore matso nambe ukana wende mndru mdzima harumwa ye ntsi yahatru lone rumbi sha mwana mkomori. Said Mohamed Djibril basi. Sha si radunga ngarandzo rikubali rindjie harumwa piège, rindjie replana sheo no dezana. Sha reka mnandze mwangaliye, mndru hama ndola, katsi ndapvo yamba katsutsaha siasa. Said Mohamed Djibril, wala nde yadjo amba ndrongoo wana Komori wamdunge. Iyo ngamwamini. Ya ukana, e mwana mkomori ulo Maore, ngumtundo. E mwana mkomori ulo Farantsa, ngumtundo. E mwana mkomori ulo Komori, ngumtundo. Ye ulo Mwali, ye ulo Ndzuwani, izo pia Said Mohamed Djibril, wende ahima yatunda o mwana mkomori. Sha holiho, si karidja zoweya, ridona mndru wa roho ndjema, usaidiyo, ufanya ndrongoo, si ukantsi ridambo kana pvale ila riya, ila djau, ila djau, ila djau. Sha kapvatsi mndru mdzima usaidiyo mwana mkomori. Leo ngamwonao ukana leo heni mwana mkomori yatsundrwa ni pvarongoo, heni pvanu aliyo. Sha pvo Said Mohamed Djibril ndo msaidiyo. Leo madhwamana wanu ko ndo wandzo warenge ye yezi. Wamba ngwaremao Azali. Ngwashemezao heni usiku, rono mze wahatru, ulo La Réunion juzi. Hamba wandru wasihe, wandru wafe ndjau. Mwono wandru wondri hapvo leo, Désiré na Maître Karobo ndo wondri hayapvo. Sha kamdjaona ta dhwamana mdzima, halafu nyi wa Komori ngamkubaliyo ukana leo, ndje mdji harumwa piège, nyi wandru mwaro hamdje mtsahe maesha, surtout ndasi rilo harumwa entsi inu. Ridje rike pvanu ridoremana no lapvizana no ndjiwa zatru. Ndapvo ngamdjuo ukana, ye mkomori waye uwenshi pvale kapvendze, ye mndru ulo pvondze. Ye mndru ulo Farantsa pvanu na mwangaliye, harumwa wandru madjana mangapvi, mwadungana mwasa Komori. Mwahenda Komori. Salamu, Maulida Adam. Nyi wandru mwenda Komori, na mwangaliye ze natija mkubali dja pvanu. Mndru tsodja hambana no hao, mndru tsohambwa heni yasa pvanu yenda hula. Yapvo ngapvo wandru mdjini, watsoandza bwe matso wamwone, na djau na djau. Izo pia mdiwaza. Ndja pvanu juzi, ridja pvanu juzi, ridiwaze ntsi yahatru. Yo kana mngaridzo rike pvanu ndo mngariwaniya wandru walo Komori. Kamtsudjuwa wao, kapvatsi kwandza bwe matso wamwone ni rangu, kamsihi. Heni mndru yahende tsobela problème. Pvala ngapvo wandru mdjini wakati watsutsaha bwe matso wamwone, pvale famiyi yahe, pvala kadha, pvala hapvo hadjau, pvala wala djau, izo pia kamtsura mbwe mwana mkomori. Kamtsura mbwe Komori yahatru. Ya ukana, Maître Karobo hamba kalima hapvo, tsirirenge. Hamba depuis 1975, hata pvaha, ubinadamu harumwa yentsi kautsi. Salamu mwanama mtukufu Turamu. Ngono, ubinadamu harumwa yentsi yahatru kautsi. Na pvo amdjuko dindra djeze, pvo mwanama Turamu yalo pvanu, ya uno kanga mwambo ndrabo, wa mwambo kweli. Ye mndru mdzima, ulo harumwa yentsi yahatru, pia, ra Maore, ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, uko yu usikini ye mwana mkomori, we Said Mohamed Djibril, ufundi watru Said Mohamed Djibril. Nutsudo ka ngamwambo djau, izo ngamonao nyontsi pia. Ngamonao nyi Wakomori. Yoka heni pvanu pvalo mwana Mkomori ashemeza, wandru ngwadjuhao. Ngamonao wanu wambo ngwandzo warenge ezi maudu. Tsi wandru ko, waparo tsoona mndru randzi wambaliya hamwe le gari lahahe, watso paro hafiha na mwana Mkomori, ngele mwana Mkomori hadja no mba kana rungwa shemeza wapare wandru, wandru ndo wahime. Déjà kwadjanda watawa. Iyo tsuko ladhimu isi Wakomori lo hunu rirambuwe. Yoka wanadamu waenshio harumwa entsi ila, kwatsi malaba. Déjà ubinadamu kautsi, kadwa pvili, wo, déjà ngwaona ukana, retowa woyi, kwatsudjuwa ndo pvidju kodjarenge ka wao randzi ngwambilano ndrabo, ridjuru sisi ridja mwa piège, ngarandzo ridja pvanu ni mndru aprofite, ade mwananya bure. Ono, ridjuru ka, heni mndru ake pvanu yaduka tsi ye, yede mwananya bure, sha ngamrambuwa we ntsi yahanyu. Yokana kweli ngamwambo ngapvo taabu, ngamdjwamba ngapvo uhara, ngapvo djau. Ehe madhwamana nu ngo ndahu, wanu wadjuha juzi warishemezizia. Wambo kana wandru na wadjuhe kadha kadha mfumraru, wana Komori wandru wadjuhe kadha kadha, emwa ono ndahu, o wandru wanu ngo nda. Yo nde mana kao, namwelewe, mrentsi ye système yo kari ke pvanu, ndo ndjiana mwa piège, zo kana madhwamana wake pvanu, wayeheze mali zahao, kwatsurumiliwa Komori, kwatsina mba irumbi, kwatsina mba vizo kana leo, o Wakomori tsena, waono kana wanu wandru ko ngone rumbi, ngona djau, ngona djau. Sha ndo tsokana, wanadamu wanu wake hunu, watsododja werita mwa piège, wasi, wasi, relapvizana, redezana, kapvatsu binadamu, yo nde mana mi nakawandza nihe pvanu nimwonese nukana, zila ramba juzi, wandru wakaurideya, namwone, namwone ze natija, Désiré nde pvala hata ngono sokana rala, ye mndru yalalika mndru wa mwa shuhuli, halafu yalalika mndru mndru katsu mwana pvo mndru amba mrendza, ehe, yapvo apvaha iladhimu uwelewe, uvumwe shihaya, yokana kaudja huhimia pvo ngorokiyo, ngwambo ze ndrongo ngizo djau, edjuko zibadili ndo. Yoka pvanu mndru amba ndrongo hama ndizo, pvo nao kanga pvo mndru tsoyi, ridjuko djadja rimrenge rimnike ntsi yatru ebaliye. Sha tsi nde wala waliyo, tsi nde madhwamana. Iyo déjà ngorambuwo wawe kaka pvatsi madhwamana, harumwa entsi, surtout ndanu waremao. Yoka pvanu mndru ulo harumwa ezi, wenge harumwa ezi kudjukoroha. Sha pvanu etwama ye indji, yokana ula yatsone dhwamana. Na ngono ka ula tsone dhwamana ngurambiyo ndrabo. Ula tsone dhwamana ngudjo pvanu ye pusu wana Komori. Wandja mo pizo, mi kala uredjeza pvanu, mwana Abdou Hassan, nge yapvo. Mparo shi wandru wanu wamvubua. Mparo no wandru wanu watsofanya mba geste ntiti. Ikele udjero no kana we ifanya kedjakiri. Ngwadjudja wadjari hadayi. Wambe, ah, pvanu ngarizifanyo moni, dahu. No karitsuona marongo, wola kayina nyi yakotsokeza ta ze mouvement zidjuhe, wandru wende ze mbiyo wafendja mumlawa. Yapvo tsikandza nono sokana, o Wakomori, kwatsi malaba, namwelewe madhwamana wanu, namdjokane madhwamana wanu, kapvatsi yadjisubutu nde pvahanu yarongowe, yokana ndrongo hama zinu, zo handza fo, zo handza mapesa. Mwana Mkomori kana ukiri, yaparwa ni mndru djau, hari ntso nde nira teba ya, baba la ngwandzo warenge ezi. Ndrongo ndzima, eka pvanu wo wakafanya ze ndrongo zinu, hau ngwamanao ne ze ndrongo zinu, ya ukazirekebeshe. Sha mo ntsi mbili ngwatrendezao, ukana woyi yarohe wandjiye. Izo ngaronao. Nyinyi wanyi, déjà mwandiso kamshiana. Leo mzuki watru ala ambassadeur asi Komori, ngamwonao, kamrantsi mtsidjeri djitara mwa piège pvanu. Mwaelewa, baba ze ndrongo zinu tsobaki na Mwenyezi Mungu ya rahuni, harumwa entsi yatru. Sha kapvatsi ndrongo zo kalale mndru ngono kana ngapvo madhwamana, waona uka entsi ngendo nayi, mndru ono ka wanu ngwadjukodja walekeze entsi, mndru ono ka ngo une rumbi, mndru ono ke madhwamana wanu, ize tabu zire harumwa entsi, ngono upande wa saidi yao. Sha kapvatsi. Kapvatsi hata upande wa saidi yao, kapvatsi hata marongo, iye pvo kamrantsi mtsidje mdjitra mwa problème. Baba nulewere hamba ze ndrongo zinu ngamwimo pvanu mweri ideya, mweri renda zidebe, mweri renda ukana, si urongwa shimbuwani, si djau, enyi mrongo wao ndo mtsurongwa shimbuwani, kamdja pvanu mwa huyi wandru. Baba nze video zinu, zingazi huyo wandru, ngazisongozo wandru wala wandru mwa ajali. Mfano, kamtsamba hadisi, juzi pvanu, waka mwanamshe wangu, yakana problème pvanu. Tsidja pvanu tsifanya video, tsundwe marunda. Oka, akandza fanya ze ndrongo, hakubali, hanipveshela marahaba, akandza fanya ze ndrongo, hanipveshela marahaba ze ndrongo zisa. Ngapvo ze video, nga ze video zingi zona faida. Ngapvo wandru wendji, kao ngwahundro faida pvanu. Yapvo na rentsi utsokana mwana Mkomori udjo djitoleya. Yadje pvanu, yadje ambe ngwandzo ambe marongo, yaritaza harumwa ajali, hau yaronese fikira, ritsike pvanu utsoka tsi rutsono mdeya. Na ndrongo ko hata mndru katsudjuwa, ezidwa zindza barindi rilapviza nao. Mndru katsudjuwa, iyo nde mana mi naonesao pvanu. Ukana narake radhi, rikubali ukana, le kiyo mlifanya opvanu wenu wakati na ndjau na ndjau, mwelewe, ba pvanu walo Komori, wo kwatsu mwandzani, wo kwadjandza, nge wadja wamwandzeni, na mlinde mwone, wandru mazihwi na mazihwi wenda Komori, heni udjo dja pvanu, etswa pvili, leo hamana ne mwananya, leo mdjini nde kati korongoziwa, mi handa Komori nadi. Yapvo mana namba yapvo ngamwono, ngamyenshi mi na wandru wendji wa manga riko dungana risi Komori. Ngariyenshi wamwe midji hatru ngaronao mabangweni, ngaronao heli kosi urengwa. Heli kosi utafanyiwa, sukaziwa djau, swamba ndrabo, swamba dje, zo pia ngaridjo tsi hatru, o binadamu kautsi. Yapvo ritsidje ridjitie harumwa ndrongoo zo karike pvanu rudjo dja rishindana. Komori kapvatsi binadamu. Komori kapvatsi mndru kutsudjuwa. Leo wambo ngwandzo Azali, kama ngwandzao za kweli, wambo ngwaremao, ike pvanu ngwaremao za kweli, kapvatsi hata kotelo ndjema. Kapvatsi hata kotelo ilo ndjema. Zero Mnyezi Mngu waye tsudjo korauni. Na miyo mwamini ukana, eka tsi nda yapvo, radja rihundra wana misaada wanu, wadzadze hatru walo wawade pvala, wanashe hatru walo mndru alo mwade pvala, leo ndo pvi mndru alo djau, washemeza weri darasanu, wamsaidia, basi ngapvo wadjo dola, ngapvo wadjo dola, wadjo dola mwendziani djau. Sha Mnyezi Mngu ye, Mnyezi Mngu kafanya ndrongoo bure, hadja hafanya taratibu yinu ngamwono wadzadze hatru wendji wenda harumwa traitement Dar es Salaam, wangaliwa na wana hatru wendji, na wananyasi wendji, na wanashe hatru wendji, no izo pia ndeze juhudi za wanu yeri darasa, walo pvanu wasaidiao. Yapvo tsikandza nike mfano, wanu madhwamana watsungu wamba, ngazendwe nayi, ngazendwe nayi welewe, yokana ika ngamwandzao mlombe zandrongoo zinu, na mke madhwamana. Ba kena ukiri mdje mke pvanu mtsodo amba wana Komori wasondziani, wende wo Ulaya. Na mke mtsina ta, tsi, kapvatsi hata mba tabu ndzima. Msaidiao entsi hatru. Sha pvo leo mwana hama ulo hunu. Udja ngo kubali riremane, mi na we rike pvanu rudo remana. Na pvo ngono kana zinu wambao ngwandzo zi, ola dhwamana uremwe yezi, yazifanye hazi. No la dhwamana uremwe yezi, ulo Komori. Katsuzifanya hazi. Kakatsina haja nizo, yeye ngena faida yahahe. Yapvo lazima pve mwana Mkomori, yende ya Ulaya, wadjiri msadjadja, dju yambe kana, warenge ezi. Sha eka kweli, wadjo kawasihi. Eka kweli, wadjo towa ze mali zahao. Sha mwamini ukana wandru, wandzo warenge pouvoir, walo pvanu wadjo mtsangisani, waritamo problème wasi ha wasi, raduwaza ze faida zahatru, o walo Komori, wapviro wambe dja, watsohelewana, wambie wana Komori ndrabo, walo sur place ngwawelewao, ngwawarambuwao, kapvatsi mndru wa sirikali ulo Komori, ani, mndru upoza ulo Komori, udjo amba leo ngunganyo, na ridja na wanu, Hasani Hamadi na wanu tosha, ulo Komori, udjo shinda ende pvanu ende ambe ndrongoo, wandru wazikubali, yo ngasi pvanga ronao. Wenge na rentsi ma journaliste mtsodo djuha, mana nyi inde mwahenda pvala. Mdungana ntsudjwa mfukare, ntsudjwa wanane, heni mndru abale telefoni yahe. Izo ndrongoo mzidjuwao, ya kwa Komori kwatsuandzo wanadamu wala warema we pouvoir. No tsuka ngwandzao walo ne ezi, sha kwatsudjuwa wafanyedje. Yoka wao hawo tsena ngwaridi warema nao tsena. Halafu nguna tso uni yentsi, yentsi wiyo ketsina hata faliki, hata, hata. Kwapvatsi mndru andzo bwe matso yaone mwananya mumdjini, bapvo hale, ani mrenda mahala, mresha mwana mumdjini havumbulwa, bapvo kangapvo mwana mumdjini hula, yo uwana, sipvo nde mwana ola. Basi apvasa inu, eka hwende pvahanu, ye mtredo haremele bwe nde mumdjini hanyu. Izo pia ngarizonao, kasi pvanu ngamwona wa Komori. Wenge, izi ngarambao iliri, bese riundre ba, ridomba Mungu, ngwari yauni. Rombe Mungu ngwari yauni. Sho ukaya leo ngaramba ukana leo, ngasina madhwamana wadjuka utowa wo wadje warenge. Yo ngamwonao. Ngamwonao wanyu. Tsi madhwamana pvwadja corona pvala. Mwono, ideda ipvi wandru wanu wadjaniyo. Wasaidia wanu wandru walona mali. Wanu wandru wafanya hazi. Wanu wandru wakana ezi juzi. Wafanya. Watoamba hindru wasaidia wa Komori. Pvwadja ze problème zila wafanya. Kwatsi hata marongo ifanya, usha, ndo tsodo katsi werema, wamba wana Komori na mdjuhe. Na mdjuhe mwende. Wana Komori, kwana uparokiri, awe ma journaliste. Na mwelewa no ukana baraka. Ngapvadjo dja ndrongoo zindru djina, ritsuzidjuwa, zilo aibuni zitowe yezi. Sha eka leo, ani mdodjo hamwambe wandru kana 3000, 4000, ye 3000, 5000. Izo tsi ndrongoo zidjo parokiri. Yo kwa Komori, déjà ngwarambuwa wandru wanu. Yapvo ha tafsiri, yo kasi wandru ulo harumwa entsi inu, ndjamba mtsiwani entsi hanyu. Okana nyinyi ngamwendo Komori enu siku ngamwonao emidji yahanyu déjà, ngamwonao emalaho yahanyu déjà, ngamwonao heli wandru waliyo, heli wandru wangaliyanao, izo ngamwonao. Mi ntsu kumwambiyani, yokana déjà ngamrambuwe mwana Mkomori. Mimi Musa Komori nadi, nadi, nadi ne mwenda. Juzi pvanu tsisi Komori. Basi ngapvo mndru atsudjani para kana mndru ya uona, hamba wo mdjundjilwa. Na we mndru wala kuyaniona, nguniko mhono. Ngono mrende hao, hasubuti handjia, mndru lo Komori, ngwandzo adjuwe me, ngwandzo yakentsi yambe wandru, pvalo ola nge Farantsa, nguwo he mndru mshe djao, ola nge Farantsa, ola nge djao, ola nge, yo nde hele midji yatru iliyo pia. Ngwandzo waone, watafsiri ndrongo zilo, mondani hunu renshiyo, no hata kwatsudjuwa heli renshiyo. Yapvo yo namna ka wo binadamu wahao wo, wo kautsi. Nge wadje warangaliyo kanari wadori, wadori na mndru angaliye ni mndru lo hula. Ure mndru mabani yo hadjotsa we mrembe hata, hamba mndru wo pu. Nezo pia nganyi pvanu ngamwanila wandru wala ngamwona we marunda hanyu nyinao. Yokana wao, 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 kwatsu mtsahani rangu, nge wadje wambe watsahe, waone namna heze taabu waziona, rangu. Ha? Ngwao pvanu ze video rifanya unyu uona. Si hangala ze commentaire nonondo, ye ulonga, ye ulo Komori, mnyu uone heli ya koride ya pvanu. Yapvo mimi ntsi tayari, ndje nirenge akili yahangu, neze nvuu zahangu, ndena zido, ndo ziro bari, ine namna inu. Ngamdjoka pvanu, yo nde mana nilo pvo hari, ndjona pvanu ngonje mari mwe ntsi, nambe alhamdulillah rishukuri. Rone ndrongo mbi zenda wari mwe ntsi, nambe tsi nde namna iyo. Yo nde mari udjo, nde mari ngorudjo shinda. Sheka ndje pvanu, ani, mndru edjitiyo kana, namwangaliye ni mndru wa nyo ntsi, wambo nge, ye mndru wa daula haki wa kweli ulo Komori. Namwangaliye, ye tsone hamdjufumo. Wala ta udo mbiro ndziani, pvo mndru ahima rongoa udo mbiro ndziani, were nde, wele mwashi, no ola ngwambo kana kwatsuna mbahiru, sho hata ukwatsina haja ni mndru ola. Narikera ridjikome, video ya leo ridjikome, ridjuwe, rambuwe, yokana na rentsi ritsuda bila na ndrabo, upande wanga fikiri ukana uhisa. Mwono djana, watukufu hatru wade warenge foto. Ndise Shabuhani na Mwinyi Baraka na wandru wa, na Baruani na wala. Tsono wandru wadjuha. Ah, kartsuelewa. Wenyi kamtsuelewadje. Ebe kamtsuelewadje. Ebe nyi ngafikiro no mwenri. Ebe ngafikiro kana pvanu nyinyi mlo pvanu wamba daula haki na dja pvanu wala wonana wodo talana. Wala tangwa para nao. Wala honana. Iyo nde mana kana zendrongo zinu kamdwenda hamwe mweu. Kamrantsi mdwende hamwe mweu. Tsidje pvanu eni mratu we mwenye siri. Eni mratu we mwenye le gauni. Bure. Ba zendrongo zila maudu ngamdjo uona 2024 tsongudjo ngamdjo uona. Wanu mwambao ngamwambo nyina ongo hula ngamwaniko twamaya. Maudu ngadjo nda wende watre harumwa ze voti wambe ngwandzo wavotiwa. Isa ngamdjo kamba. Yesa ngamdjo kawono kana pvanda rutsorenga avion ya hatru renda harumwa entsi ra hunu we. Zendrongo izo pia ngarirambuwao. Zikatsi wadjinga ngarambuwao zendrongo nde mana kana, tsishiya mwana mama si wafanya publication. Yokana pvanu hasa négociateur kutsudjuwa wafanya, mna direct, batsi wano, le foto la djana, djau, djau, djau. Pvanu, ani, pvanu hama, sisi, hama ngarandzo rike hama ngasi weuni, halafu ngapvalo gidzani. Ho mwana mama siwa, ewo mndru ulo pvanu wonao, udjo heli rihadala nao, udjo hela he Komori, ngodjihada uka Hasani kudja fanya direct ya hindri. No hata wewe ngodjuwe fasiri ya pvala. Wewe wawo ngodjuwe fasiri ya pvala. Wenge ngapvo wandru wandzo profiter, rike pvanu ndo lapvizana. Rike pvanu eni mndru adwende mwenyanya sha ngamdjo ukana, zendrongo zatru zinu, anu mafundo nkaya. Yentsi ila ho shinde pusha, anu mafundo nkaya. Ndo soka Mnyezi Mungu yari yauni. Mnyezi Mungu yari yauni, ze tabu rizo nao, yadjaaliye, pvwadje mndru udjoka, udjoandza siasa, yake hama Said Mohamed Djibril, mana, yahamba kusaidiwe she tsi mndru wa siasa. Yake hama ndaye, yadjo wana Komori, yawatunde, yake pvwadzima nao, yaone namna Wakomori pvao, wadjo humdunga. Iyo à 100%. Iyo ka Said Mohamed Djibril apvaha hatsamba, mi mndru wa siasa namdunge, ba ngapvo tabu harumwa entsi, ndera unde shawiri, bahi ukapvatsi yadjo lala. Hata yadjo kamwade, hadjo mdunga, wandru watowe zendrongo wau, wahundre solution. Sha pvatsi naye, kapvatsi mndru, djo paro, ishiya mndru wa mndru utsoha sirikali, dhwamana yambe ndrongo wandru wamwishiliye. Ngamwona ukana, wandru wa sirikali wanu, wandru ko, ngwao ma opposants, waka djana, nenyi dwangaliya. Zendrongo zapvo pvira mwa Facebook. Sha kapvatsi yadjo subutu yende pvahanu yarenge micro djau, yashinde yadjuse matso na rushiri no bavuni. Kadjadjo waona. Sha Facebook lazima, yuke tsutsa mndru wa siasa. Eni udjo djembi pvangu urongowe, katsuka ngwa mrongo, udjo na mndru afanye commentaire, suwa wamdeye, suwa wadjibweniye, suwa wangaliye. Sha kapvatsi ye différence yokana leo, mndru wa ufanyo politiki, opposant yaka djana, na mi nilo pvanu, kapvatsi différence. Kapvatsi différence, parce que ikana e différence ndiyo, nde kana leo, mndru wa opposant yaka djana, wandzo yarenge ye zinu. Iliyo, hadjofanya djaka robo yalause yahime, Ya be, ngono karo bata mikro hata, kawasa ta rongo, yetso mahele djila, ngushindwa parisa ndru djana. Na watsola uza mdzima, yafanya namna ila makarobwe. Yende pvahanu watawe mweze meza, watawe harumwa wana biro, yende pvahanu yarenge mikro, yaoneka ngudjo hundra mndru. Katsudjo fulwa magaya yeye. Parce que Wakomori ngwelewao. Ka wanadamu wanu, wanadamu wana baho ndrabo. Wanu wandru waka pvanu wakana mali. Watsusikini entsi djana. Watsufe ndjau. Tsi sha Petro Karobwe, mtsuruka mifano ya, amba kana, eka pvanu Sambi, na Kililu wakawafanya, Azali kadjo kena mna inu. Nizo kweli. Sha zizo pia ribaye matso ze zimbili zila. Rizibaya, ngamwambo inu ezi, ikao ngerumishihao, en famille, mdwaze za djana. Mdwaze ezi ya Mwali ya kapvanu djana. Ila ndo pia wendji wakauruma pvala ndo. Eze place zikana mba djana. No wala wandru wa Mwali wendji. Ha? Izo pia riwono. Juzi ya Sambi, ngapvo Wangazidja wa Ndzuwani wakana ze place zila. Risambi ye inde heli yahatru, eka ridja mndru tsoro mwandzani wahe ne famille yahahe. Iyo nde heli yahatru sontsi pia. Ritsidiwaze. Ritsidja pvasa inu, karitsina pvo pvira, ridja rido djunda rendja mwana ndrongo wa batani. Iyo nde mana kanga sibu hari pvanu, ridweshe meza, pvwedja mba ndrongo ndjema rishukuriye, pvwedja ndrongo mbi rambe tsi nde me. Edjukore maswila haka yaride, na tsoka pvatsodo rideya. Na tsoka pvatsodo rideya. Yirenda kasurungwa Shambuwani, surungwa Zidebe, surungwa dja, zinu, heni namna mndru aliyo, si tsi nde radjiumba. Heni namna sisi riliyo, si tsi nde radjiumba. Mnyezi Mungu nde yariumba namna inu, eka mi urisa, eka mi udjisa, eka mi urongwa Idebe, eka mi urongwa Shimbuwani, mi tsi nde nako handza nifanye namna inu. Yapvo mwanadamu ulo na nkili, mndru kado kantsi wemba kana ngofanyo mndru commentaire, ha namna ya heli yaliyo. Ono, halafu, iyo nde mana mimi nakandza ndjono nese, e direct inu, noneso kana sisi, edjuka batsi nde namna inu, mndru ngudjo djuwa hamba, ukana mimi déjà tatizo ona, wanadamu wa peu, wafanya commentaire pvanu, wadeyao, wabizwa ndzao, yo mana hao, mndru ngudjo djuwa hamba, sha ngarirambuo binadamu hatru kangu wo mui, kapvatsi mndru andzo abwe matso ni mwananya. Mndru yatsona mwananya hapvamba koti, hau hapvamba shati, hau emi pvanu, pvanga pvata wafikiriyo, pvandze direct zinu, pvanga si mawaziri. Halafu hata wadjoro nanga rongo watsungo heya neri, wadisori dabure. Wafikiri hama zinu rongo, rahundra, hama pvanu, halafu ngwazo profiter de. Mndru katsolewa hata. Ngono, iyo nde mana mi nakandza noneso kana raili redja shandji. La nde mana Mnyezi Mungu hamba kana, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Mnyezi Mungu, yeka shandje kaumu, tsi mpaka wandru washanje ze roho zahao. Iridjo ka pvanu, eni mndru azingare roho mbi, iridoke heli inu. Na rizingare ze roho mbi, riwone. Ngaridjo kena ma inu. Risodo djara bilana ndrabo, na ulapvizana, no elemesha mayanu. Okana ze roho zahatru, Mnyezi Mungu ndo ziwono, sha tsi mwanadamu. Wodjo djo dungana na mwananyaho, ngomlauliyo, ngomwandzo, ngomfanyo djau. Sha Mnyezi Mungu ndo wono roho yahe mwananyaho ola. Yoke ila roho ndjema, wala mndru hambiyo kweli, wesi ngotsi ndo djuo. Wenge raili redja shandje. Mnyezi Mungu, eka rishanje, ngudjo ona waye. Ngudjo ono ka ze roho zahatru zishanje ngizo ndjema, yarinike mesha mema, yarinike namna ndjema. Sha eka ze roho nde namna inu, mndru katsondza bwe matsoni mwananya, rike harumwa e roho mbi inu, no peu, ho midjini. Si handza rende Komori na adi. Si handze ntsi yahatru, sha ntsi yahatru, o kwarandza. Izo ndrongo rizidjuwao, izo ndrongo rende wewe henu siku. Ngasi yapvo ngaripvirano na wandru. Ko ngupvirano na mndru azibishe itswa hata kutsudjuwa pvale manendrini. Mndru hangala bure, haukaza ndrabo, djau, hamdjemesha ho, pvala djau, kapvatsi mndru kwenda Komori, kwekani kwa, ani, yetso bali ya pake, la mirongozi, pvala hasisi, pvala heza, wenda ukantsi pvo bangweni, pvala latsodja vacances, ngutso kantsi pvo bangweni, yetso nde hangu na ngoma, wela tsodja vacances, ngutsondja midjini, wela ngutsondja matsontsoroni, lazima uhundre, wa wotsodjo kapvatso hambia hata, iyo nde mana ka wo upeu, wo binadamu kautsi, harumwa entsi yahatru. Iyo nde mana riensho namna ila. Ewe nge narombe Mungu yarinike namna ya uka rihundre mabadiliho, ze roho zishanje, pvwadje wandru wadjo shinda, wadje washanje ntsi, pvwadzima nasi ze roho zishanje, sha eka nde namna inu. Iyo nde mana kawe si wandru ulo pvanu, na ripvumwe shihaya, ridjo heni mndru, heli mndru yadeyao mwananya. Ritsidje rika pvanu ridwe lapvizana bure amba ngamwanao marunda. Wala madhwamana walo pvanu mdjuzi. Wandru wamba kwasi hao hasibabu nde mafura, mwishara zida amba kakadjalalikiwa. Na pvo ngamwona ko wahe, ya hazi yahe ndiyo, henu siku nguhe, nguho pvanu ye babuha, ili yaparwa Komori wake pvadzima, wafanye mbandrazi. Ze endrazi idja, Wakomori wamba ngwenda hamba kadjalalikiwa. Izo pia kwa lazimu rielewe, rirentsi, Ba pvanu ngapvo za bwandaya, mtsuzidjuwa, zilo zindji pvanu rasa rizirambuwao, no wandru wanu nga nyinao madhwamana, ne maudu ze fuha, ngamdjo djishangiliya, ngamdjo djundrukana, mndru kano subuti yadjuse matso yangale mwananya, yoka ngudjo djundra ka hunlapviza undeya bure. Mana masiwa ngawe pvanu kufanywa hazi yaho. Ngwanu mwe ntsi inu. Mwe ntsi mbili ngamwono ama udjitoleya mwe mferi inu. Si wandzani, si ushiliana. Sha ngo tayari ukase, ngo tayari. Pvatsina kana ta ngono vizo yamba mndru. Sha ndo tsokana na rohe, sambi na rohe. Ayi. Déjà tsiona mndru juzi akaufanya video. Basi ngono tsokana Mngu nantse. Awa, pvanu ngo ngaridjo amba mndru dja Abdala, wala tsi mndru yaka dhwamana. Na mimi mwongoni mwa wandru watabihao pvo Abdala lo pvala. Yoka mi ntswelewa, yoka mndru dja Abdala rengwa fungwa pvala, nezo yambao kadja kandziro, hane zabisha hawa pva. Mndru ngona mela roho mbi, ye mndru dja Abdala fungwa sababu ndri. Na pvo nga wandru wadewa Azali zungwani wafendja, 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 wambao kadha, kadha umposhe, nungu ondziani ngozunguliyao. Yapvo mndru ngwele ukana ila roho mbi irumisha Abdala. Mimi, upande wahangu, ndo tsi ndo kayi mwitsandra amadami, ila roho mbi irumisha Abdala. Sheka kweli, Abdala heli yafungwa ila, nana wasaya wadjo kawarengwa. Hono, narike radhi. Bon, ngamdjiyo harumwa upande mradjina, ngaripveho mhono wa tanga wahatru, harumwa shisiwa sha Ndzuwani, karono mwanamshe wahatru, mdzadze wahatru, ikende na udjuruhilwa, haulwaya, zinu zindji zidaimizi za harumwa yentsi. Inu siku ngaronao kana, ngaritsongo djuha na mlo kana mndru apvulwa she itswa, mndru atrilwa djao, leo mndru ende pvale nda hukumulwa djao, ridjo pare mahakama yahatru, hau ridjo pare sirikali yahatru, pvwafanyiwa prison mahususu. Leo mndru atsendaro mndru hitswa, harengwa pveho magobani. Na pvwatsa wamba pvahanu ikao, eni mndru djo pvehwa yapvo, zidjulo kapvehwa, e mndru adjina udjo kozifanya, ngudjo kana ndapvo, apvo meshangu yahisa. Rirentso staarabu, kana ngarandzo ridwenda heze droit, ni pvanu, ngaladhimu rirumiye kistaarabu, ani ze droit za Shifarantsa, mndru yauwa mndru, apvo yonikwa hazi hadofanya, hadonikwa ubuye hinu, natsi wahatru, natsi wa kiislamu, natsi mtiti. Narike radhi, rielewe kana zitrendwa zipvirao pvanu, emana zitsu, wandru watsupvunguza, katsundra dalao. Leo ngarambo karitsuuwa, sha narifanye namna yokana mndru yafanye trendwa yauwa mndru, yarwa mndru hitswa, yakena pvahanu pvahe mahususu. Leo Itsundzu nge yapvo, na mde mwaredjeze ze prison za Itsundzu, pvwafanywa magamba iyo na indrini, ikawe mndru djo kwenda towa mndru roho, sha idjo keye pvehwa pvo, ani ngurumbe matso, namna ikawe idjo zidjuwa, kana mndru ala pvehwa pvo, kana uzifanya tsena. Sha leo henu siku mndru kutsuko lwaya, henda rengwa hantswa pvala, pveho mahakama, ufungwa maha 20. Pvahenge hula, ani, rungu ikawa ni mwanadamu katsuridjipviya, na runde namna sirikali, ani, rungu hamada zinu mundre solution heze rungu zinu yamba, ya hukuma, na namna ukana mndru woyi yatsipveho magobani, sha pvwafanywa prison mahususu, na hukuma ndziro, za ho wandru wanu. Ba zinu kuzinga zisikitishao, zinu kuzinga zitrao hara. No ngamdjo kana intsi yahatru apvaha déjà, e majovier ngwasihao. Ngamwona wandru wakonda we wandru kavu watsukana mbahinu. Leo mndru atsukwenda hauwa mndru hakuntike. Mndru ende hauwa mndru hasibabu ngwandzo idjavu. Leo kodjo wambe majovier ngwasihao. Wamba ngondo wafanye mashuhuli. Leo mndru abalaze mali zahe. Katsatso wahiandise mashuhuli. Yadzumilwa ndani harumwa shononde. Wandru wanu ngeladhimu mundre namna ndrodjina. Na hifadhwi namna, na hifadhwi indrodjina idjo shinda itrembe uhara, husu ndo kwamanda zinu. Ngapvo bwana Tsoyi paro tsidji Samira, sha ngeladhimu ya bloqué warangu, ntsudjo wandzihao, sha ngeladhimu ya bloqué wambapvi rangu, halafu ridje rudwangalie hadisi ya kumi na après. Watukufu, izo nde zakaza nimisa pvanu, nde pvanu nimisa pvanu siku ya leo unu, tsimi pvanu hasibabu nde ndo wandru wambao ze ndrabo, madhwamana wandzo ke maudu warenge pouvoir, no ngono hali wambiao ndo ndrabo. Nirudini nipvehe, sika upveha message tsena harumwa wananyasi rula harumwa entsi inu, rudjo kana pvaka ridjadja hunu rilo la maha 40, sha si wandru renda Komori, renda Komori, ridjuwao heli yahe ntsi yahatru, rielewe yokana entsi yahatru, ani hata mpaka ndapvaho binadamu ukautsi. Yoka leo mndru yadodjini karuzuna, uka ngumo pvanu, yawane ne mwananya ulo Farantsa, yamdeye, ba ngwandzo daula haki. Na wenu siku ngamwonao ezitrendwa. Juzi pvanu, inkadwa raru. Wafanywa wandru wamba ngwadjiho wende Moroni wafendja mwono. Kapvatsi yahenda. Kadwa pvili ngamwonao. Kapvatsi uhafiliwa neze ndrongo zinu. Ye ulo hula, uwano, neze ndrongo ulo pvadzima nanyi. Nyi mwamba ngamremao ze ndrongo zinu, ngamwonao heli yaonehao. Pvo nge na mkeradhi, ridjo kanga si pvanu, eni mndru yalehe fikira yahe, pvatsuno kari dodezana bure, bure, bure. Mdjo kana kamtsina twamaa he madhwamana, wambao ngwaremao ye yezi. Mtsikena twamaa ho wandru wanu. Parce que ngamwonao kana ye système walo nayo ngwandzo watru wana Komori harumwa ajali. Tsindjia mbapvi harumwa opvande hele foto lahe mtukufu hatru Mwibaraka, bese pvala na Shabuhani, tsionesa ukana wanu ndo mbaba mdzima. Ritsidje rika pvanu rudo djifanya ba karitsuelewa. Ngaridjuwa ukana ye uliyo ne utsiwa wanu wandru wadzima, ngwapara nao honana. Wenge naridjuwe namna riwaniyao zandrongo zinu, tsionesa uka ye position yahangu mimi, nilo pvo hari pvanu. Nane mwana ma Hassan négociateur, rilo pvanu, rielewa uka wandru piya ngwambilano ndrabo, wenge narike pvo hari, karono ndrongo ndjema zifanyishiha rambe wi, pvapviri ndrongo mbi rambe katsi nde namna iyo. Yo nde heli sisi rielewa, ili ritsidje rone ha wadjinga, rindjie harumwa problème. Yo nde mana rilo pvanu, muona pvapve mwanama mtukufu Momo, yo hima pvanu hawaniya ne zendrongo zinu. Tsindjia mbapvi harumwa ezitrendwa zikao ndo zipvira harumwa entsi yahatru, yokana, apvahanu mndru kutsonde hareme mndru shononde, hafendjao, tsionesa uka ye sirikali yahatru, narunde namna yoshinda, zendrongo zinu runde solution, yokana pvwake prison mahususu. Eza wandru warwao hitswa namna inu, e mahakama, ridjokana nge ladhimu, rishandje ze hukuma za wandru wanu, yokana pvwake hukuma ndziro, be mnatsi watru mtiti, zendrongo zinu ngazidumishawa, heni mndru, ngwatsongola larisha mndru apvuloshe itswa, mrende hawa mndru akuntike, hadzuba mndru ndani, hafendja zendrongo zinu, munde namna yoshinda, mrenge mesures, sha tsulukana leo, e sirikali mde monane, apva ngarikontsi rone, e namna ridjukoziya zendrongo zinu, mtsabalano siku la mwezi zanyu ntswapvili, wandru waili wapvuloze itswa, rikentsi rilofanya ma, wandru wafanya sinema. Narenge ze dhwamana zahatru, be nde ntsi yahatru, rione namna ridjoshinda, risaidie, ndrongo mana zinu. Watukufu, nga message ndrwadjina nakaza nipvire sha, ho wakati, ne zilera, nakaza pvanu, tsina udjuwa niendele mdji mwa pvanu, sha ye message yahangu, izo nde zendrongo ikao ndo zanimisa pvanu, nyi nde monao, ngamonao kana, zendrongo heli zilio, Mnyezi Mungu waye nde tsodjo kori. Hauni, sha, eka mrandza mwangaliye, zendrongo izo, zidapvanyiha. Tsi ndola wandzo, leo pvanu lo pvanu nambonga me Azali, ngamonao kanga pvandru walo Azali, kwatsungo kawa, wafikira amba pvanu tsitsa nomewa, wadiso nlapviza. No nikaliano ndeya. Wanu wamba ngo daula haki. Wamba ngwahimao wareme zendrongo zinu ngamonao heli waliyo. Ntswandza unikentsi pvanu ba weyi hadja ngamroho, sisi ngasi hunu, waladja, waladja, zendrongo zidanganyiha. O walo pvala wao, o kwatswandza bwe matsorantsi, wamoneni, izo ndrongo mzidjuwao, hawao nandze, o kwatsuelewana, kwatsupvendzana, kudjwamba, wandze mndru lo hunu. Izo ndrongo zontsi piya ka, narombe Mungu, rirumie aya Mnyezi Mungu yahamba, uka, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Mnyezi Mungu yeka kausa kaumu, tsi mpaka kaumu ila, wadjikause ze roho zahao, ze nafsi zahao zike ndjema, wandru wandzane, ndo Mnyezi Mungu yadjunika ndro heri, yasaidia ndro maesha. Sha eka nde namna inu, djoke namna inu rudola pvizana pvanu ola pveha, ola pvapve hata, rwasule namna ngambonao. Kapvatsi umndru mshashi. Na mwangalie mndru mshashi mdjumwona pvahanu, yedi yakentsi yavumbwe mwananya ndro. Sheni pvanu wahenda, ifo yenu wenda pvahanu, ye uvumbwe mwananya hetso mvumbwa nayi. Ola djo hamo, ola djao, ola daba, ola djao. Le mndru mshe hayi shapva, ladu asakenge na mndru mshe, katsushindo gérer waye, sha kwandzo andje mahala hundra djina tunde couple ya wandru. Nde hela ndro aliyo piya, wenge, nguna raundi ba, raili zero hongi zo namna isu djoke namna inu. Watukufu, ngaridjo onana wakati wasaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Msalama.